bangsago chini dever ma sister blogo tini ni hinke blog kisa sa jodang sinai agin islai tangi hinke nong ni bai kaisa kotor ma surprise tongo nong ni bai kotor ya phana chini bai ke belai ke kotor ma tam ni hinke norok ni jotun slai hamza kokmani norok jotun slai chaja kokmani norok nukhna gan rwchap mani Tiprasa Idol nei ara khoroksa rwchapnai kwrwngjak tini chini nawa sakpaijak the one and only chini bukhuk Sarati audience ro kisa ya bakhorbai inke bukhuk belai kheno hambai nung tini chini ro phaisa paime belai kheno khas rangka inke kisa saikhono gadi nung tini bahai ke chini ro sabai ke te bahai ma tong zakha ang puilana ang welcome maya pharo deborma sister channel lo baini bini channel ang belanya khatung khatini tamni hinke bor bai malai mani bagai tai tong cameraman manai hinke borno ang tini oro sopai kaka kagi songno go sopai ang belanya berkhatong thoka amani bagai tini tibu malai kya hinke ani channel to no anu nugia phano ni mano ani phone kamawai thanginai hinke amani bagai tini ang boroni bisingtui ba boroni channel tui ang norok bai nukjali mankha ba malai phiui mankha amani bagai ang belanya berkhatong thoka hani bagai baino belanya hambai mario belai kena hambai bini kogrok khana ke angke khana mong se tongna mo sunggo bini khorang asung no khop khana to kogro ba asung no sana bo greng hingkangke angte bo kok sungna ri mo sunggo bono tam ni hingkangke nung to first ni journey Tiprasa Idol nani saka nung mane tamu khlai again simite nung amte yo interest tong tamu bahake amte gan rwchap ma rogo nung bahake involve kha kisa saikna hambai baina sungmani bagai ang kado agi rogo kisim ise rwchapbo gospel song ro gija rogo rwchapbo ngke ana mangge ko radio artist bongkha folk song rwchapbo ngke wain khilimong ungthung joto jadukoli jani rwchapmung bo rwchabuta ngke ana ma to tes rwchapbo ngke ba amani bagai ngke khanawo bo sobsomai rwchabi dong ka ambo rwchapmung no khanawo ayom haike no rungota belai kena hambai belai kena khana to ka ke hambai mang surana ni mo chebo chini bukhuk no hingke norgo belai kena ler jagai tongna bini khorang ro khana na mo jagai tongna hingke ang te tebo sungna ni mo chungo hingke ang tebo sungna mo chungma hingka ini jeta experience je no Tiprasa Idol ngi tong pro first nang mane audition maru na hingke after ro ko bahai wan sukung tong ani ki nang busuk jala thangna ro ko wan sukung ang hingke asuk mane hairok ngan hane ang wan suya tam ni hingke sin Tiprasa o bokbang ma rwchapmung kreng ro no gobang manu tongo hingke amani bagai ambo hanyo rwchabi nai siwan bui rwchapung ka bang rwchabi nai siwan hane ang audition dekha amani bagai belanya first time ba belanya ang kubu kiruo hingke belanya nervous ro ngo rwchap pro ro haibana wan sugui mai ang haike rwchabai ang tikiwan hane hingke asuk jara phana ang sopaikha abong kang lukurok ni hamjakmung bai ang asuk jara tei sopaikha tei narok ni hamjakmung tei jotto khagnan songni ang hamjakmung manma bai ang tini ang asuk jara tei ang sinijagui tongo amoni bagai abong kani sak ang saisung musungmani baiya jotto ni hamjakmung baisa ang asuk jara sopai amoni bagai hamjakmung no jotto ni kotorni ang mansuguta belai kena nangkok mani kok saikha ka chini bukhuk ang ta asuk tei kok ro sungna bo ya phari hingkangke jongtai ler lalia gan no khana ba khak thanglai chini hayada tamhon asuk tongai chini audience tango jago hingkangkai phari jeng tau gan khanglai mong bukhak thanglai ya na jengno gan pangsa suk tanglai shek kita rwchabi khna di man to te khona lai nei ulo bas tango tau to ki hasuk rwchap khna lai aw belanya hambai tini bai songbai malai borok ba ano bai thangnugui ano borok mane khanana musung jakha amani bagai ang bahani belanya bekhatong thoka amani bagai ang rwchapana angke phogno no ang rwchapana ang phogno no belanya ang hamjago among khasini rwchapmung siri sitini simino amani bagai asai phuni simi thea sak jora sini deborma rokni siri sitini rwchapmung jadukoli ang mon ang belanya hamjago amoni bisingtei ano lukurogo hamjakmung roman bisingtei ang sinijago ga phaidang kisi sang rwchabi khana lonta Kamu nanya na? Jadu yo
jadunu jadunu khatang tini tong jak angle jadu nubu nugyale tong khaisi khatang ma bangu onuk tutu otamoni khata jadu nobu bahing zabai khana rogle ang khetini khana wei belai khana khana to mane khana to jak sukani buku ko kok sekri ka taw ni shanai hingke tabo norok baksa saimi afana ong tong saimi afana ong na te ang wo saimi ano hingke tini chini buku ni khukti nya wo khana wo bini belai khana to rwchapmung already release ing pai kha hingke to fana ang khen nule nugya kho ang nai nai norok bo joto na nai baidi amu hangkai tamsini sakamu jala nango ni mane belai khena khana to te naithok ajagawo norok nai manana get type already release jak abuni bepare jeng bono kisa sunglayana tabo ke kisa abuni bepare rwchapmung rongni bahike sujaka tamro am kia saikna dik abong ka ang simeni first time ang mono rwchapbo jala nango hnai ke norok to nuk pakhina amon bagai norok subscribe khlai di the master british ni channel lo gangke tai ani omono puilas ang je simeni jala nango hnai gangke omong kisa musato to khai khlai ni ang rena hnai ang wan somani ke india bai ke nei sing rwchap lai khata amon bagai ang belai na hambai maru tai ang kisa sanamu somo kamo haise je dabo devor ma sister omno o channel lo norok subscribe khlaina ni tapok di share khlai di like khai di tai comment khai di norok ni hamjakmung no joto ni nango amoni bagai je baisongni o channel kisa subscribe khlai jabani tai tam sashine belai khena bukhao mane khaksa ma ka tong thoka norok bo saka mane no ang wansu ko norok bono to asa hamjakma ba jungno ko kisale hamjakmung rwa nane bini kokno khibikla awni bagai norok please subscribe khadi chini channel belai khena subscriber ta kono kom khawani bagai nongni hamjakmung belai khena nango hingkan kai tai sunglayane ni o jala nang hinmani abo ki mane nang sak no mane suimani tana ang sak no suyo gangke the master british bo india bai rwchap silihne india bai singkani rwchap rakata acha hingke nor comment khlai sabai di do busuk jora nor khana tok jaka busuk jora ti nor o gan no hamjakbai ke aborok no norok o comment khai sadi hingke asuk jora ti to norok khana bai ka bini release angjak jala nango honmani hingke o jala nango honmani omo kisa sang khana da muchung kisa audience rong sungna muchung mane kisa sa bini rwchapmung kisa sa khana da muchung bai sabai di jara ang khaito belakhe bini khorang rok jeng Tipra Idol ni je khana mani bono saphang akoro thani no yaphano tini chini anok no kongo phaisok paye belai kheno bukhao khaksang man tai tong thongman man kha angke belai kheno bini gan ro no bukhano belai kheno mane bukhao ekdom thanda dongoni ti lai phaima haise thanda ma tongse gawan bagino angke bini bising te jeng te sa gan ro khana no mosong ta angkai tam bomti gan no khana no musu gan ke jadu kolijan khana jadu kolija khana lai nai chen dai gangkai bini gangkai joto no
hamza kokman hike jadu college arok no tamle hamza yang nai ba bini asuk kai chinobo kaisa gumai chi thangka ma jadu college arok bus khna ya baloka te tabuni generation rogo chung omte hai resap mani no kom no khna ote gorong ba asuk kuri tha ang no ringya ang to rungya tai je gorong rok su je normal gan resap man pano je jadu college hamano ngake belai keno tukja payuta abuni bagai yang ma bo saka chini audience hene chung samani khorok nei no chini audience do haipano bongni kongno no chung ma khana nai tini yabuni bagai chung te waisa han hai khana nai pian no borok saka ba je jadu college hani resap nani ngake hanyo hai manai jadu college chung no te isa khana do tabu hingkang ke ang wain khiriman na ruwana wain khiriba amon poro ko sur to kabang man tongo uttaragini dakhindagini goin khilimani thipru kapmani hamjutro hopru kapmani abro kabang man tongo kama rok suda jadu college hansa aw bu tongo ta mane rag bai agi sini shi o kablai mane a rag tongo ta ke angbo asa kurung tong ya haibano ang rasa mo musu mo no ang belai nang hamza go amon boge ang tau bang sai to bi tongo srungai bu tong kuta dong kang rasa bang le menai ba le menai no on phabu thangu rajani shibu in mabu thangu rajani daju mana le menai ba le menai no oh ai le ranjani budule rupaini I manali waindu romui tudi manai le manai ba le manai no oh thukasi shikla sogu I thukasi bakla angu le menai ba le mai do pada sak sak ta belai nyo khana to ka hayada belai nyo khana to ka angkai tam ni chanai obo mane tau srna rok thang kang kang ke mana om ki phurungai manai jada tai chung srung manai jada bo bai ki srna klai srna ri ka mano tam ni mai yang nai sini resap mung ba thei bai ki ringjak ba mano he dewa bai amon bagai srungga to manai amon bagai om hai keno sai to khang ke ni jing thani wo mano ta manan ne kha khayo ta ও যেমন তামিনি শানাই দাবো সারে গামা আমতে রকম মাসরিয়া দেবা ক্লাসিক্যাল যেটা গানকাই ও যে চিনি জাদু কলি জানিব কোন আমতে হিনি তো দত মানে অব পুইলা সারে আমতে হিনি মানে তো দত abo hingkang ke utoragini dokhindagini amono classical kalayo ta abo bomte hike jenga na puila poilangka abo dokhindagini butongo gabo hingka ekdom sur kolo amage ma যেটা কলো যেমন মানে লে আবো তামন মানে omong hingka classical tabu folk song ni tei tau jadu koli jani omon mane o sur no kalayo ta hingka tabu dokhindagini hingka utoragini hingka ekdom sur kolo khaimar jauta gajagan sijago dokhindagini utoragini tabu boro sare gama boro iya bai sijagi thamuta 이렇게 안카클라요 때보 만에 퓨처로고 지니 디프라사로 저디워노 ताबुक तो इंडिया रोगो तो बोरों ने आगे नहीं कर चांद रोनो क्लासिकल लोग नाम ते है क्या फरंग एक लांगो है पनो चीन तिप्रासा रोग ने क्या आम ते है जे जंग सरंगना हम पनो सरंगना रोग जागा करे इनके आं खाकलायो बस कांग रोगो आम ते है रोग सरंगना जागा रोग मान थोगा नहीं है ताबुक तो लगता आम ते है अब हाई रोग तो ताबु music college rogo सरंगै मानो ना ताबुक am hai ro khlai ni phurungjagi dong ta gasang bo
asajro to ke burunya khana wo shirungi no rungu am haida abo belakhan tini am katal surum maka bini thani wo chini ko ro belakhan namani no sangobo tam hinai ekdom khati wei tonjangnai tokti dahnai tokti tam singkama wa ama kaisa kok tongmani tokti baijangnai kiri wei tokti tam wo ton tokti dulaw ton ma haike koi umte hake dawi ton na mo song khata ta chini manai no mane bini khorang no dei bini o ngorong no rwchapmung rok no asuk kai angkai mane nostong na kiri ta angkai ob haike no tei tam sasinai sanani kok grijaka sanani pai thanga speechless khata asuk kai mane tam bai borom dinaya bhaita kyabuni bagi belakino khana tokjak sukate sak sak no belakino mane taminai thankful angka je botini chinaro phai sok pai kate jengbo be bhaike malele kaisa videos rok snamlai mankha enkyo omoni bagi ang haino no hamaya phapina mo jungbo chini manai sarati no ganke jeng haino hai bin thaniwo yafar wana ozorano bote kono ko rok kesana da musung norok no ang tini belai kena ang tong thoka tam ni hinma ke ang bai songbai manai songbai ang malaye belai yang bakha serangka kaki songbai malaye ang belai yang bakha tong thoka amoni bagai ang musunggo seng sini borok rok kusung thui thangpa no om hai rwchapmung rok kamawi ta thangteng ni wan suguta ngamoni bagai omo thuya sak no tongthang siri sidiwo suijagai tongthang hne ang mawan sugo gangke ang belai no tini hayo ang mai ka sokpaye bai songbai malaye ang belai no bakha tongthoka ga tai bai songbai bo haina ang tini bai songni video ni bisingte ang nukjagi mankha amoni bagai ang belai no norok no bang hambai maru tai borok ni channel no bahaino please khlaiye kisa subscribe khlai de baksa borok ro wan sugai mano Tipra blog mang soli tongkha Tipra mahai mang soli tongkha nai abahaya gamoni bagai kaisi borok no hingsa khlaimani abo saya amoni bagai jotoni no hamjak mung rekhang gangke nangbo hamjak mung manai boini hamjak tino baibrata mone sijak tongba sakno hamjak tino boini bo hamjak dehne amoni bagai amono nang koine musunggo noro baksa nai simi thango video no gangke views bo no baksa kabang ni tongo subscribe komong ni tongma no gamoni bagai ar kisi se khlai rejangnai amoni bagai abo kuno problem ya amon khanoro bi hamjak mungni kaisa mari se amoni bagai noro kisa subscribe khlai rejabadi asungna ang samamo sung inke haina hai hamba ya farino chini o videos no tini pailena inke belakena hamba bukho chibai laise thank you hinke baino ang sengna ni mo sungmani khe bob chin no roba tini no first time phaimani bahai rok ja kha kisa sai khina de dita ang ka belai tong thoksu ka tini manai somai malai tasing hingke bai no rok sini man khna borong blog no nogoi borong ka bi bahano belai no bori kaham kaham no rok je kuno jaga roba actress nani tong khang kana rok sai man nai kon bori kaham amani bagai amonani khushi boroi tini ang malai man mani bagai amoni bagai manai somai bakha kaham bori kaham ang bagai ang belai hambai maru malai bele khana hambai baino boha seke mane ta mane sasina ya bo angbo sanani kok sikri kha hinke bono bochini no go phai om dekhe tini je malai lai mama bagai bele khana hambai maru hinke ang baino bom thi heke no koinai tabu phai ma heke no ulo botaise phai pina bagai hinke ulo phai bo jengom dekhe no tebo bini bisingte rwchapmung rok khna to rwchapnai no to joto no khna ka bini gan rok bo bosike khna to khe rwchapri mani ke om dekhe no jengbo no tabu no koina roknai tai waisa phai jengbai krengei haino hai chini bisingte rwchapai khna nani bagai hinge norok nai tongdi om dekhe no chini channel no jeng tebo kaham video rok phunogai manani bagai norok sangma support khai tongdi